Оқшарар декабул хейхархо белгал вақажоч конкурса региональный этапта ехартахан магасир чедешер центре. Хейхархой уқняқа ила урокта ехезжбар. Иссармыш твашня дуалы қилхош саргозыла малағынмақ отпозу шалар та корреспондент Кариняған Фатима. Ты мешаешь, я лью. Только осторожнее. أسبانيا عن أزاي جغرافيا خراشي تيبار وعملية مولا بالقيتم حياتش جوق أحيق ديز يوختو ديشر سشامبرش حلقرش مهتي خول مصص بغت صديق تمخيخت إحتو تبالرج ب وشتح بسبواتش سارت سخادش أحيق ديز برنامج إحقو بلوش سار предметр زرشان سو باقرد كيرتيردر وقزنو قصلا دوق تيبار لوزر جيكفيستجي هيخر هو سكاويز إنجرحو سكاويز شي قم ديزش خاويز قم ديزش وسق بيرج ديزش خوكو داخل مالدر ديك بوخ بيش خوكو بوخ برياحك فياحك ده شي كحجويز سك سون خمغوي سودي شامي في ان صوتش حار دينها يودش خانك حجش يخوت سجو تكنولوجيش حجش دودش دو جولق حجش بوخ بيبيس حار دينها Программа гдилш даху компас лоузери карта ташахар жлахари ламан пародж америде урока лоузер формата эхтулуцан галт бол хет согдол балыш сарда хиши кыдулча хатыра ниш жоптен сытай пар лоузер жеквесте же да вамбо дешр хойти сервен система цан сарда бол темаш талгышкыр кырым Тран традиккач ага учтал ханер урока география объяснять трун объяснять на карте дерека и зеленым цветом обозначать терхама с плоский яхарды равниныш, а темно-коричневый с яхарды ёхкы гаражи яхарды. Ханзырча беришт хану да ехыш бес халх ёхк тем. Урокча куалыш хейхыр хочу дешир хош да дикыр инстаграме шинник далат визиткыш. Цар эхтубы шашкор бяхван болзит ахахтырыш долам. Магасы дешир централалы хырча аудиторичу уроклушы өлгеттер эрсиметта хейхыр хой литератур туачне анзина. Дуақыш хоштмах утбу итбал болчы шкалыты гол. В конкурсе учителыш, замагыл школер учителыш, русский язык хейхш учителыш бы. Учител Шара декабрь вен класс учитель мовил, стахана цена декабрь شيء بولج بنيت حقوق ديكايو عامل ديكايو ميت دجملا شيء كلاس ليليو حاجات شزرت أولخشر رسي حيخر خوز إيوش كونكورس ريجنالنا إتابة داقلات شبابا ميكر بقى حيخر خو حان شولخش توري تاريلا وروكشتيل وريت لخشنا يابري حقيق بك بكوتلو يقار كرنيا قان فاتيما بوكنيان أمنات كيرتوامش